Omwanchwa omorigirwe TV ya AGR News ndenge ngambuyole andonsi asore nigo echabere chinsa echoko baletera magana maya asenchire bwikiranu bunatikire aiga semesi ituburalia litukeriga lya lero kolini litangani tanyora magana yo ase inchira yuwenge. Umuwaziri w'egisemi aiga Kenya Professor George Magoha obaragire ebyara abalimu balia bagutumika kigali cy'abantu nyene gokoba matemo gochiase chi school. Omubaro bw'abantu batagete konyora echanjo y'oburwaire bwa corona imeye county ya Trans Nzoia omentekanire nangina koro oyo kabere omurai bwense asense ya America Barack Obama Sarah Obama koeniwa abo ankyo rituko lya Jumaine mangana yo asenchira yobwikiranu Marietane Dennis Zadok. Omugwaziri w'egisemi aiga Kenya Professor George Magoha nigo abaragire ekiara abalimu barachi gutumika kigali cy'abantu nyene gokoba matemo gocyase ki school ekira matemo ayo asoriri lituko lya kabere bono gokolekana si school cyonsi aiga Kenya y'ekilasi ya 12 KCSE kagukwana imeye county ya Murang'a. Magoha nigo atebanga nigo kigali cya serikali kigwererate gutumika gokoba matemo gocyase ki school abo naenda sabolirie abataneri bonse be ki school aiga Kenya kubwati gochika okukwa rwewa no murai bwense Uhuru Kenyatta nga ki school chonsi kisekwe unechiremo yokurwania oburwaire ebwa corona. Update on KCPE examination. I would like to say that we are marking the scripts. We are at about 35% marking, and we are organizing to mark manually, of course, insha and composition, which should start during the course of the week. The progress is well, and God willing, we should be able to complete as per our own schedule. Omubaro w'abantu batagete konyora echanjo y'oburwaire bwa corona nigo mentekanire ase county ya Trans Nzoia abagukwana na balikia mangana abamenyi be county eyo nigo babolire serikali enene amone serikali chichi county koene kinga kubalika bale emiremo abakorali bobo chenu gose abanyagitari abange eyo gwikirania omurubelio oyo bw'echanjo y'oburwaire bwa corona gokolekana asense ya Kenya asenchira ere yobwene no bwasiuku nande bwate ubwango ili kubatoria abakenya. Kitu ambao ningeomba kama mkulima mmoja kwa Trans Nzoia, watu wanatoka mbali sana. Ukiona upande ya Cherang'anyi, uone upande ya Kwanza na uone sasa district peke yake, ningeomba serikali ichukue chanjo kwa kila county, what you call not county, sub counties, ili wakulima wakongwe. Kuna mama hapa nimeona mzee wasee wengi sana hapa hivi kupanga laini au watu wataumia. But it is to my worry that, as you see, even we are not having that social distance with us. I'm asking myself, have we come to carry the virus from here, or have we come to be cured from the virus? Nginakoro woyo kabeire omurai bwense ya America Barack Obama Sarah Obama nigo araeniwe abo ankyo rituko lya Jumaine ase kenyoro kegotoka Kagero ase county ya Siaya korengana na family eyo nigo batebirenga kubwatekana na edini ya Islam. Sarah Obama nigo araeniwe abo ankyo rituko lya Jumaine na nyina bon Sarah Obama nigo asiria omugima mapema ase enyagitari ya Jaramogi Oginga Odinga kabwate miaka 99. Sarah Obama nigo ainyoire asogokora amange ase county ya Siaya anene asoko bakonya ababuraka amone chintakana kwegendereria asoguma. Wikiragabo omwanchi omulibwe TV ya AGR News nongo ya butarama ngana maya bunateka asemese ituburalia litukeliga lya lero wika abo ankyo nigo nkobaganiria oboligerio buya muno botegerio buya ime ya AGR News nyasaye abamanainwe bemono asoko gendera wontegerera
Marietane ni gonkuru kwa Dennis Zadok.